SeSoweto lapha. Ah, siya eDiepkloof now. Siyofuna inyama yenhloko. Oh. Uyayidla inyama yenhloko? Ndayigqibela kudala. Ya, siyakhona apha. Siye eDiepkloof. Siyofuna inyama kule ndawo yayikade ke ile nto beyenza ngala maxesha, enzela ukuthi kuba sesilapha, so sesithatha i-advantage. Oh, okay. Intle le park. It's a beautiful park. Soweto, can't complain. Hayi, sure. It's a beautiful Banendawo park zabo. This one on the left, hayi, angeke bakhala abantwana balapha, banendawo zodlala. Uyayibona yonke into, iibhasi zabo. Uyayibona? Bane-bungee jumping yabo. They've got everything here. So iDiepkloof le. Let's go. All I see is a traveling blessing. All you are is a walk of perfection. They don't know how I feel about you. They don't know what I see in you. I do. I do. Get together, you never met me. Never got the letters I wrote for you. For you. For you. Spend my time just thinking about you. All my nights just dreaming about you. Always just praying about you. Praying about you. Praying about you. If I had one wish, I wish this dream was true. And if I had somewhere to go, I probably was with you. Pack my bags up anyway, ready for this travel. Fill my truck with all our stuff, picking up some gravel. If I had one wish, I wish this dream was true. I spend my time on my knees just praying for you. Time on my knees just praying for you. Knows that you're not ordinary. Part woman knows the sweetest of berries. Woman like you so fine that it's scary. I name my daughter after you if you let me. They don't know how I feel about you. They don't know what I see in you. I do. I do. Get together, you never let me. Never got the letters I wrote for you. For you. Hey. Just thinking about you, all my nights just dreaming about you, always just praying about you, praying about you, praying about you. Intangakho leyana yamba nge-500. And if I had somewhere to go, I hope it was with you. Pack my bags up anyway, ready for this travel. Fill my truck with all our stuff, kicking up some gravel. If I had one wish, I wish this dream was true. I spend my time on my knees just praying for you. So I spend my time on my knees just praying for you. Spend my time. Yes, I will. Lord, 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 Lord. Spend my time Iyaziwa imoto yam apha. Uyambona laa mfo lo bebulisa? Oh, eh. Owaphaa lapho siyakhona. Ayakhumbula. Uyatsho ukuthi unokuya phaa kuthi. And siyaphaa kubo. We are early birds namhlanje. Hayi, nyhani. Kume kumnandi. Kule ndawo. KKB De Jong. Sizodla inyama enhloko lapha. After a good run, we need energy. So this is where we stop for a moment. Asesemlazi now siseSoweto for inyama enhloko. Basasilungiselela. Anyway.